tapasonang marohata, tapaho marohata sa tamulay para minggota. Maredehita, bukede nomor 112. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Mangasahon debata, say hamunangad do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maahu dibuhas yang ari. Pujioku maho di tonga-tonga niya kabangso. Ale Tuhan, edehonoku maho di tonga-tonga niya kamarga. Haleluya. Haleluya.
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, sailehon matuhami rohana togu, nabadia pikiran nadenggan dohot roha naringgas pasauton ulaon nadenggan. Sailehon dame tuhami, asa sonang hami mangolu, di bagasan pangodingim. Sai marsigatung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami. Sai ramoti, jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredeta 457. Debata di minggu pas limahon dung Trinitatis sadarion imana tersurat di Matius 6 ayat 30. Sai jumolo ma lului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna dungi tabbahonon na do sude aka odeng tuhamuna ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahong partu patik mi. Amin. Kur ina Maria.
Tapuji Tuhatta, Marite Ede 162. Tatopoti madosat tanagodangi tuado panidebata tapauduk be marohatta martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan pardengkan bahasa doho jala rodi saleleng nileleng nado asi niroham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang beingot akka dosa nami ai jok-jok dohami mardosa maradopon ho jala jok-jok do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalosion nami di hatam ale Tuhan Jehovah sai unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuahu. Ayahu dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhatta Marite Ede 480 sia. Tuhan
hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion ima minggu palimahon dung Trinitatis. Imanatar surat di Amos 5 ayat 4 sahatu ayat 6. Marsikat soring mahita majahasa sian hami ma ayat na parjulu. Ay songonodo hatani Jehovah tu pinopar ni Israel. Luluyamu maahu asa manguluhamu. Unang tagonan luluihamu Betel, jala unang lahohamu tu Gilgal, jala unang tariparhamu tu Betseba, alai tarbuan tu haguangan sogot i Gilgal, jala ia Betel gabe siswada. Luluyamu ma Jehovah asa manguluhamu. Asa unang dirapok bagas ni Joseph songon api, jala sudah dipangan, hapedang adong mangitopi di Betel nanggo sahalak, ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa, amin. Kor ina para Kamis.
Tapuji Tuhatta marite ede nomor 780 sia. Taha tidakon maha porsiao tai, songon nahina tidakon nidongatta saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pergogo naso hatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantod di parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhatta natu maon na bernit, di panguhuman ni silatus, na matetarpajal lo ibana di hao pinarsilang, na tua tu banuatoru dong ditanom, na mula mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu tiamun de bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akka nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema kur inahanna.
Shalom. Selamat hari Minggu mah di Ita Sudena. Tabege mah tik-tik na masa, dot na naing masa di Huriata. Na parjulu sada Romawi tik-tik na maragam. Morsada guar par mingguon. Guar di mingguta sadarion ima minggu palimahon dung Trinitatis. Jalan agabi topik di mingguta sadarion ima Yesus mangalului jala paluahon namago. Nomor 2, buah-buah tupar mingguan. Tuhita salut na ruas dor parlado, asa taingot mabuan buku nyanyian, manang buku ende dor bibel, manang Alkitab tabe, diganup mingguna. Disiala dang tacetak be, tata ibadah ni paredeon di parmingguan, songon naung somal. Marhite proyektor manangin fokus nama ditampilhon tata ibadah di ganup minggu marhite ni pelayanan multimedia di Huriata. Nomor 3 ibadah variatif. Tu minggu naro tanggal 24 Juli 2022 di Patupah Huriata do parmingguan variatif berbahasa Indonesia masuk pukul 10.30 WIB. Alani ria mahita mando ti parminggoni tarlu mobilnya yanak konami, par guru malua, remaja, do naposo bulung. Nomor 4, pelean parmingguan di Tonga Bagas. Molo tungadong tapatupa, pelean di parmingguan di Bagas tabe, akar ruas nasoboi mandohoti parmingguan di gareja, boy ma di pasahat tu situa wekna, manang tu dikirim tu rekening Huria, songona tercantum di stensilan. Jala asaboy ditik-tikon, ditikting tu minggu nanaing roh. Nomor 5, pelean tu haporluan tahun kesehatan. Sadarion minggu 10 Juli 2022, papungu pelean dohita, baik tu pakta tu haporluan tahun kesehatan dohot tu pusat. Paduahon tu minggu tanggal 24 Juli 2022 nanaing roh marpelen tujolo dohita bain tu pakta tu laun haperluan tahun kesehatian dohot pusat lasma rohata manupaki ulauni. Nomor 6 naing manjalo pasu-pasu parbagason tikting parjolo dohot paduahon naing manjalo pasu-pasu parbagason mah panguli Tiopan bene sitorus esahemha anak ni amata o sitorus nahinan tubuh ni inata borusiaan sian jalan sekapuas nomor 57 Medan Wek 2 Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel dohot orwana Tita Katrin Boru Panjaitan SPC Boru ni amata Insinyur EP Panjaitan MT Nahinan tubuh ni inata Boru Simanjuntak sian jalan Kalpatarusada nomor pitu Helvetia Timur Huria HKBP Gading Serpong Resort Serpong sakap pamasu-masuan nasida di hari Sabtu tanggal 23 Juli 2022 di HKBP Immanuel Resort Immanuel masuk pukul 10 WIB. Nomor pitu tamu Huria tu minggu tanggal 30 Juli 2022 naing rodo tamu ni Huriata sian naposo bulung HKBP Binjai Baru nani uluhon ni Bibel Pro Nasida di parmingguan siang pukul 10:15 Jalan Nama Kobasi Manang Marjamita di parmingguan siangi Ima Bibel Pro HKBP Binjai Baru suang songoni namar musik dohot song leader di minggu siang Ima naposo bulung ni Huria Nasida. Nomor 8 namoding di hari Senin tanggal 10 Juli 2022 nunga jumolo marujungulu sada ruas ina Ima Helmina Boru Simanjuntak Manang Opung Nova tutup usia 87 tahun nahina baluhon ni amata Jansen Batubara Nahinan sian jalan Seular Baru nomor 61 Wik 4A Tuhat tamana mangleon apul-apul tusude keluarga
na tininggal hon. Nomor sia pangapulion. Sadarion dung sipul parmingguon siang di patupa huriat todo ulaon pangapulion uhud pasahaton sosial ni huriata tu keluarga ni Nyonya Asilaban Rosmawati Boru Marpaung Manang Opung Albert Boru di Jalan Sekapuas nomor 47 Wek 4A. Alanang Jumolo dialap tuata sada ama ima anggiat silaban nahinan manang Opung Albert Uri. Alani pinangido ma tu parhalado ni Uria, parhalado Wek 4A, punguan seksi perempuan, punguan korina parari Kamis, punguan inahana, dewan diakoni, dot seksi diakoni sosial, dot sude ruas Wek 4A, asaria maddohoti pangapuloni. Nomor 10, soso-soso pelean bulanan manang tahun, tuhita salud ruas dot parhalado, asa taingot bema, manggarar pelean bulan manang tauta, marhite situa wekta ganup. Nomor 10 sada, varia tahun kesehatian, naparjolo, gowarni ruas naung pasato namplop pesta gotilon, boima idauta di lampiran penerimaan sementara amplop pesta gotilon. Nomor 2, hombar tudos niroha ni panitia dot parhalado, papungu peleon paupaton, hapurluan tu tahun kesehatian, ima di tanggal 24 Juli, 31 Juli, 21 Agustus, 20 Agustus, 10 September, 25 September, dohot 16 Oktober 2022. Data penerimaan pelean tujolo terlampir. Napa tuluhon di minggu sadarion napa tupaon bajar ima Wek 4A. Data penerimaan sian hasil bajar terlampir. Napa opaton napa tupahan bajar tu minggu tanggal 24 Juli 2022 ima horong ni Wek 5. Nomor 12, Dewan Kononia, varia seksi perempuan, naparjolo di hari Selasa 19 Juli 2022 di Patupado latihan punguan kor seksi perempuan masuk pukul 10 sia, maringanan di gedung sekolah minggu, nani uluhon ni pengurus seksi perempuan. Alani pinangido ma tusude anggota ni punguan seksi perempuan, asaria madohoti ulauni. Apa dua hon di hari Rabu 20 Juli 2022 di Patupado PHD dot latihan punguan inahana masuk pukul 10 WIB maringanan di gedung sekolah minggu nani huluon ni inang Bibel Pro boru tapu bolon. Alani pinangido ma tusude anggota ni punguan inahana asaria mandohoti ulauni. Napatuluhon di hari Kamis tanggal 21 Juli 2022 di Patupado PHD dot latihan kor punguan ina parari Kamis masuk pukul 4 botari maringanan di gedung sekolah minggu nani uluhon inang Bibel Pro boru tapu bolon. Alani pinangido ma tusude anggota ni punguan asa ria mandohoti ulauni. Nomor 4, di hari Jumat tanggal 22 Juli 2022 di Patupado PHD dot latihan punguan Kor Ina Maria masuk pukul 10 sia 30 WIB maringanan di Jalan Sebrantas nomor 51 Medan. Nani uluhon ni Amang Padita Resort, alani pinangido ma tusude anggota ni punguan Ina Maria asaria mandohoti ulauni. 2. Varia seksi amah naparjolo PHD manang latihan kor amah. Di hari Jumat tanggal 22 Juli 2022 di Patupado PHD dohot latihan kor punguan kor amah masuk pukul 8 botari maringanan di gedung sekolah minggu nani huluon ni inang Bibel Pro boru tapu bolon. Alani pinangido ma tusude anggota punguan korama asaria madohoti latiani. Kunjungan gereja
Memuka hari Sabtu satu hari Minggu tanggal 23 saat 24 Juli 2022 nanaing roh Borhado Punguan Korama HKBP Immanuel Resort Immanuel Patupahon Kunjungan Gereja tu HKBP Pekan Pulau Raja Nani Uluhoni Pandita Resort Dohot Piga Halak Amang Situa. Nomor 10 tolu Dewan Marturia Boy Mata Jabe. Nomor 14 nomor 15 Boy Mata Jabe. Nomor 16 nama Jabui pertangyangan wek do jadwal Ima hari Rabu tanggal 20 Juli 2022 horong ni wek tolu wek 4A dot wek onom masuk pukul 10 sia 30 wib. Alani ria mahita parhalado dohot ruas laho madohoti partangyangan ni. Nomor 10 pitu parhobas di partangyangan Rabu tanggal 20 Juli 2022 Boima Tajahabe. Nomor 10 walu ulang tahun kelahiran dan pernikahan Penatua Gereja KBP Immanuel Pasaton, selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai tanggal 18 Juli 2022 sampai dengan tanggal 24 Juli 2022. Panjang umur, sehat selalu, dan Tuhan memberkati. Hatani debata tunamar ulang tahun di Enetsian pasal men 10 ayat 12. Sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabi suk hami. Nomor 10 sia, nomor 20, 20 sada, 22, 20 tolu, Boima Tajahabe. Nomor 24, ruas namar sahid manang pemulihan di Tonga Bagas. Nah perjolo nyonya Simanjuntak boru butar-butar sian wekonom pemulihan di Tonga Bagas. Nah paduahon nyonya utagaul boru siahan opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nah patoluhon nyonya Simanuk Kalit boru tahayan sian wek 5 opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Lampiran penerimaan sementara amplop gotilon persembahan keperluan tahun kesehatan dan hasil bajal dalam rangka pesta tahun kesehatan di HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Bohima Tajahabe. 2 Romawi, Tikting Parhepengon, Huria Pembangunan Pusat Dot Distrik. Bohima Tajahabe, Molotung Adong di kesalahan panuratan Goar, Marga Dot Gelar, Bohima di Tiktikon, Tuminggu Naneng Roh, di kolom Rarat Tikting. Songonima tikting namasa dot nanaing masa di tonga-tonga ni huriata mau lihat tema dihita salutna songoni itu hatta tapasada marohata martangiang mahita mau lihat tema ali Tuhan disobahon rohanami tuadopanmu nasun badiai disiala saya toktong dope Tuhan dilehoko dihami asini roham dohot dengan dibasam sahatu tikion. Di pakilalau kami do Tuhan asini roham do dengan dibasam. Ima Tuhan dinamar pungu hami ruasmu anak nihuriam dohot boru nihuriam ima ruas HKBP Immanuel Resort Immanuel dinalau Tuhan marsaor hami tarlu mobi marsaor diho marhite kebaktian Minggu siang. Tuhan, homa namandongani hami Tuhan, dinalaho patupahon kebaktian Minggu siang. Tuhan, nunga wedeo kami ende puji-pujian. Jala naneng begon nami ma Tuhan hatam marhite naposom. Homa Tuhan namang lehon habisukon dinaposom amang padita nami dinalau patariason hatami asabui hami ruas mot Tuhan mananginangi hatam jala mangulahon hatami
jalahatami ulahami marparbue di tonga-tonga ningulenami Tuhan. Odingi ma Tuhan naposomi suang songoni saya tabai bisuk dohot hahipason asaboi Tuhan dinalaho manguluhon huria HKBP Immanuel baen hombar tulomo ni roham. Suang songoni Tuhan hubua kami huriam Tuhan diaka parhalado situa dewan do seksi suang songoni Tuhan nang di ruasmu. Lehon ma Tuhan dihami hasadaon di roha diaka parhalado dinalau mangulaon ulaon pakobasion di tonga-tonga huriam. Asa huingot tami Tuhan dinalau makobasi unang mangasahon gogo dohot pikiran nami. Alai toktong mahami Tuhan mangasahon nasiako Tuhan. Ai dina makobasi hami nalau mamuji dohot pasangapu guarmu nabadiai do Tuhan. Leon mahami Tuhan gogo asaboi hami mangulahoni. Suang songoni nang program ni huriam Tuhan. Manang HP ini Tuhan program ni tiap minggu, program ni bulanan do tahunan. Suang songoni nang sude akapunguan na adong di huriam huria HKBP Immanuel. Baem ma Tuhan program ni huriam mardalan hobar tulomo ni roham. Hubua kami di bagasa tangyang sude ruasmu Tuhan siat dakdanak satu nama Tuhan dia kadakdanak Tuhan bae masibur mangudang dia kana marsikola seta bae hapistaran asabui marsikola suang songoni Tuhan dia kana mangalului parkarejoan tuhoma hupasatami Tuhan asa ruasmu nang mangalului parkarejoan boi dapotan parkarejoan na hombar tulomori roham. Suang songoni Tuhan nang di ruasmu nama sihol di parianakon tuhoma hupasatami Tuhan homa nama jama pamatang burtian asa toktong diurupi ho Tuhan saya leom ma Tuhan sihol ni roha dinasida Tuhan asa toktong nasida mamuji pasangap guarmu nabadia. Suang songoni pe Tuhan di ruasmu nama sihol sirokap ni tondi tuhoma hupasatami Tuhan asa leon di leoko Tuhan rokap hitondi na seiman jala boy Tuhan na saling mengasihi. Hubua kami di bagasa tangiang Tuhan ima keluarga Tiopan Bene Sitorus dohot keluarga Tita Katarin Boru Panjaitan na naeng majalo pasu-pasu Tuhan di tanggal 23 Juli tuhoma hupasatami Tuhan sakap ni keluarga nasida leon ma Tuhan hahi pason daging nang pamatang di keluarga asa boy nasida Tuhan mangulahon pardongan sari peon jala diaka keluarga pe Tuhan leon ma pos ni roha asa nasida boy mangulahon ulaoni. Hubua kami di bagasa tangyang di na tua-tua nami na lanjut usia Tuhan dihatuan nasida asa toktong lap jonok tuhong. Suang songoni di sude ruasmu Tuhan nasuhuboto hami namar sahid di rumah sakit manang na pemulihan di bagasat jabu tuhoma hupasatami Tuhan saya homa Tuhan na mga leon hagogoon di hagaleon pamatang nasida Tuhan homa Tuhan nama jama asa boy nasida malum sian parsaiton na. Suang songoni Tuhan kudang dope si pangidon nami alai di botohodo Tuhan dia narikot jala dia namurikot bahen ma Tuhan nasana nilehon mi asalam manada hami diasi dohot olong di roham ali emang nabasa jol managale jala dago dosa dohami jumol ma Tuhan sesa dosa pangalasion nami asa tamah hami di adopanmu di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amin.
Tapuji Tuhatta marhite edde nomor 325 Uhud pasahaton parsobota tu debata. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhna amanginang. Hatani debata di Minggu Palimahon dung Trinitatis sadarion, tersurat di Evangelium Lukas biddu 10 sia, Mamukas yang ayat sada tolhas to ayat 10 hujahama dihita salhuna songonon mahatani dibata. Dungi dibongoti laos dibolus ibana ma huta Jeriko. Jadi adong madisi sahalak iduk ni akasi jalobeo namargoar Sakkeus namorado ibana. Dipangido rohana naing idaun na rupa ni Yesus alai dang terbahetsa
sialana toropi, ai pardaging na met ibana. Gabi marlujong ibana tujulu, di panaik mahau gala-gala sada, ang giat di ida ibana, ay ido dalan si bolusonna. Dung sahat tu si mamereng ma Jesus tu gijang lausnin na mamadok ibana. O Sakkeus, hatop mahomijur, ay ikosorang au tu jabumi sadarion. Jadi hatop ma ibana mijur, las rohana majakon Jesus. Marnidai marungut-ungut manasida sude madok, na sorang do ibana hape tuhalak si pardusa. Gabi Roma si Sakkeus didok ma tutuhani. O lo Tuhan, satonga ni akka artaki ma hulehon tuakka napugus. Jala ia adong nahuangati, siopak lopit mahu paulak. Jadi didok Jesus matu ibana. Dapota tua do pangisi ni jabuon sadarion, ay pinoparni si Abraham do nang ibana. Ay narodo anak ni Jolmai mangalului jala paluahon namago. Ido sahat ni turpuki. Amang inang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus saluhut dohita hea marsala. Saluhut dohita hea lilu. Hea dohita manibil siad dalan hasit tongan. Alai olodo uju lilu hita pitur gudang halak na menghumi hita. Pitur gudang halak na mangicahi hita. Jala mulu di bahasa Sinuaing didok membuli. Laos gabe dang dia toy. Apalagi mulu sahat tuna dihasogohon. Gudang do aka nahumaliak kita na menganggap hita pardosa, jala menganggap dirina halak na yes, orang suci. Heraso marsala ibana maradepok kita. Jala akka halak na si songonima na jujug gabe tembok di hita amang inang, gabe jujut mabahek kita, jala dakolak kita torop halak na lilu, gabe lam lilu, gabe dangadong dalan mulak, laho manada asini rohani di bata. Terlalu banyak orang-orang yang beranggapan bahwa mereka suci. Terlalu banyak orang-orang yang beranggapan bahwa mereka adalah orang-orang benar. Akhirnya gabe honatulak ma orang-orang yang tadinya memang melakukan kesalahan dan dia rindu untuk kembali dang Jepang nabe karena sudah dibangun tembok-tembok oleh banyak sekali orang yang merasa dirinya paling suci, orang yang merasa dirinya paling benar. Ujungna gabe dang dapotan be haluaon halak nalilu nakingani. Tapi rengi di pribadi ni si Sakkeus sama nginang. Dia itu sudah lama dicap sebagai orang berdosa. Ala sahalak kepala pemungut cukai ibana. Sebagai pemungut cukai, orang Yahudi beranggapan bahwa pemungut cukai itu adalah musuh. Alaniaha, ala ulu nasida dipakai halak Romawi sebagai perpanjangan tangan menagih pajak tu halak Yahudi. Apalagi asa terpilih nasida gabe pemungut cukai, ikon nabarani do nasida mabahen lelang natibbo, nasom maboy hu usahon, sian Jericho di bagas sa taonon, nina si Sakkeus rupani. Mulu tibbo do tawaran si Sakkeusi, itu yang diloloskan oleh orang Romawi. Jadi semakin tinggi penawaran dari seorang calon yang akan menjadi penagih pajak di suatu daerah, maka kemungkinan untuk terpilih menjadi petugas pajak oleh Kekaisaran Roma lam tumibbo do. Idolana sugodo rohani halak Yahudi asal namar goar pemungut cukai si Jalobeo. Jalang ngaliling di bahin nasida cap tu si Sakkeuson sebagai orang berdosa, sebagai pengkhianat bangsa Yahudi. Alani ido dango lebih nasida mangat toyon. Dango lebih halak Yahudi marparsaoran dohot si Jalobeoon namar goar si Sakkeusi. Muncul manasida sada komunitas Yahudi, sada komunitas yang memblok jalan untuk
Sakkeus mengenal kembali namar goar hamu baun ni roha. Jala gudang do komunitas-komunitas amanginang di humalia kita yang akhirnya memblokade, memblokir, menutup jalan para sinirohaon tutorop halak nang penalilu ibadah na jului alai masihol rohana nang mulak musya itu asini rohani di bata, tapi terblokir oleh banyak komunitas, oleh banyak pribadi-pribadi. Alani doa manginang dengan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapi reng si Sakkeus yang sudah merasa terblokir selama ini. Tapi reng si Sakkeus na salilengon ngadi hilala ibana, anggosian akka komunitas na di humaliang nai, dang mungkin be adong narade, mangukap tu ibana dalan asa marhamu baun ni roha. Alay di bege ibana adong sada na marguar Jesus parholong ni roha jala matcay gok bisuk na siya di bata ibana mangajari jala di pamalum ibana torop akka na marsahit. Tubuma rohani si Sakkeus, saya harus ketemu dengan Yesus. Di sihol ni rohani ibana didok di ayat tulu dipangido rohana naing idaonna rupani Yesus. Ketika komunitas di sekitarnya menjadi blokade bagi dia untuk menemukan jalan keselamatan, jalan kebenaran, dia mendengar ada seorang pribadi yang bernama Yesus jala dihapur siya ibana on nama nabui mangalehot tuau jalan keluar di persoalan nanya dupanna jala marjaji ibana berkomitmen ibana ikon idaukku rupani Yesus. Tapi komitmen namanginang tidak akan pernah bisa diwujudkan, terrealisasi begitu mudah. Akan ada lagi blokade-blokade yang lain. Salilingon si hol rohana neng mulak alai hona blok ibana sian ke komunitas Yahudi. Jalan waing adong si hol ni rohana neng mernida rupani Yesus, tapi itu pun tidak mungkin bagi dia. Ala torop halak mangihutun Tuhan Yesus jala pardaging na mek do anggo si Sakkeusi. Untuk kedua kalinya Sakkeus merasa bahwa jalan hidupnya diblok lagi. Jalan hidupnya terhambat lagi. Alai si holni rohana nang pajupang do Yesus. Ujungna mabahin ibana tetap berusaha. Jala majaki ma ibana tu sadahau gala-gala. Nai boto ibana nai konbuluson di Yesus do paki. Jala tohoma manginang di sihol ni rohana nang marnida bohin ni Tuhan Yesus disude kerja keras ni ibana upaya ni ibana nang pipigahali ibana nunga terblokade pipigahali ibana dihalangi alai ujungna boydo pajupang ibana do Tuhan Yesus dada hola pajupang boti didok Tuhan Yesus tu ibana. O Sakkeus hatok maho mijur ay konsorang au tuja bumi sadarion. Songon na dapotan pasu-pasu lubi siya nakahamoraon nang jinalona sa lilingon. Las ni rohani si Sakkeus majakot Tuhani. Hatok ibana mijur siyan hau galagalay jalalas rohana majakon Yesus. Amanginang dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Las rohani si Sakkeus, tapi komunitas Yahudi tadi yang selama ini menjadi blokade kepada hidup Sakkeus tetap menjadi blok-blok yang justru menghalangi Sakkeus lagi. Marungut-ungut doaka si boto surati, marungut-ungut doaka na toropi di ayat pitu di dok. Aina seorang do ibana HP itu halak si pardosa. Mereka mengeluarkan komentar-komentar yang juga sekaligus juga untuk merendahkan apa yang dilakukan oleh Yesus tu si Sakkeusi. Kalanido manginang tasadari mah realita nang dipertiket sinuai. Banyak juga komunitas-komunitas, banyak juga pribadi-pribadi
yang memang dengan sengaja memblokade jalan kita, yang dengan sengaja menghambat jalan kita. Eko sadar doh hita di si. Mulutap rimang-rimangi na masa di humaliang ta. Gudang do na di humaliang tai sengaja menghalang-halangi kita, menghalang-halangi lasni rohatta, menghalang-halangi hadameon na tongot tadalani, menghalang-halangi sudah akka sita-sita nana yang tak itu juluanon. Banyak itu yang ingin memblokade perjalanan kita. Banyak yang ingin menghalang-halangi kita supaya menikmati sukacita hidup bersama Tuhan. Banyak yang mencoba untuk menghalang-halangi kita asa unang mangulu kita di bagasad dame rap dohot keluarga tai. Sama seperti Zakheus. Begitu banyak blokade demi blokade yang dia harus hadapi. Ale luar biasa si Zakheuson. Tidak berhenti dia meskipun dia dihalangi. Tidak berhenti dia meskipun dia punya keterbatasan fisik. Dang masohot ibana nangpe toktong do pero akka tihas-tihas ni torop halak di BG si Parionna. Dang masohot ibana naing marsaur do Jesus pajupang do Jesus nangpe nung ngagudang akka na mga batilakana. Dohonot tama Tuhan lehod diaw roha song rohani si Zakheuson. Lehod diaw parsitutuon marsiajar asa anggiat jepak kusong rohani si Zakheuson. Jepang tasudia manginang. Kerinduan mencari Tuhan, kerinduan bertemu dengan Tuhan, ketika itu dimiliki di dalam hati seseorang, maka tidak ada yang bisa menghalanginya untuk bertemu Tuhan. Rohana sisonod doa manginang yang seharusnya kita minta kepada Tuhan. Jadikan hatiku Tuhan seperti Zakheus. Nang pegudang akka hambatan, nang pegudang akka halangan, tapi dia tetap fokus ingin bertemu dengan Yesus. Dan siapapun amang inang, hita na di bagas garijaon, muluadong dorohat tasong si Zakheusi, kita pasti bertemu dengan Tuhan Yesus. Pasti doh hita pajupang doh Tuhani. Lain mungkin tak sadari do kesungguhan ni rohat taon parsitutuan ni rohat taon neng pajupang doho Jesus jok dope dang sian nasa rohat tadang apalah hibul dope ido alana gabe songon nagersang alarang pajupak kita doho Tuhani di bagasan akka parsaurata. Ada banyak halangan, ada banyak tantangan, jalatalu hita di bain halangan ini. Sudahlah, mungkin belum saatnya. Gudang niaka siado panon tumagom ma dang ditorus sebe. Asa nang petadok amanginang didok akan natoropi. Zakheus adalah orang berdosa. Zakheus adalah pengkhianat bangsa Yahudi. Manangah hape di padok akka komunitas-komunitas ni humaliang ni si Zakheus tudirina. Tapi dalam hal kerinduan untuk bertemu Tuhan, dia adalah pribadi yang kuat. Jala komitmen nain yang pajupang doho Tuhan Yesus betul-betul do diulahon ibana. Sahat tu na pajupang ibana doho Tuhan Yesus jala radi Yesus seorang tutongan ibagasna. Data halomohod doa manginang di perjupangat tay do Tuhani dakkola pajupang di gereja nian alelas dohok matuhani bongok tutongan ibagasta asalas dohok matuhani bongok nang ditonga-tongan ya kapar karejuatta jala asalos mangihut matuhani dingulu niya kapinoparta sugut haduan daido na tahasiholi daido na tahalunguton atong muluido tahalunguton na manginang marsiajar mahita sian si Zakheuson.
parsitutuon naing pajupang doho Jesus totong di jugulhon ibana. Komitmennya untuk bertemu dengan Tuhan Yesus tetap diperjuangkan. Tak peduli berapa halangan yang ada di depannya. Tidak peduli berapa banyak omongan-omongan negatif dari orang-orang di sekitarnya yang mencoba menghambat semangatnya. Tidak peduli dengan cap segala omongan tentang keberdosaannya, tentang dia sebagai pengkhianat, dituduh khotu ibana. Alai rohana naing totong do pajupang do Jesus. Naing marnida bohini Tuhani. Amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus na padua hon tabereng ma di pribadi ni Tuhan Yesus. Dia paham benar hati yang rindu ingin bertemu dengan dia, maka dia akan membiarkan dirinya ditemukan. Yesus akan menghampiri dan membiarkan dirinya bertemu dengan orang-orang yang sungguh-sungguh ia lihat memang hatinya rindu bertemu dengan Tuhan. Tang di pasobu Yesus nunga sahat tu bagasan rohani Yesus si Sakkeusi na yang masihol mamereng ibana alanido sihol ni rohani si Sakkeusi dialusi jala gariada lubis yan nani hasiholan ni si Sakkeusi di pasahat debata di pasahat Tuhan ta Yesus. Yesus anak ni debata tutusi tutudo ibana memahami hati dan kebutuhan kita. Yesus anak ni debata tutusi tutudo ibana rade mangalehon akan atahasi holi. Jala di boto do hita, ditadda do hita, isa hitaon naik kontaruli di bagasan akka asini rohana. Ditadda do hita, isa do hita, na uso-uso, na di bagasan parsidutuan mangido, asa ditopot ngolutta. Alanido, amang inang, kita ini semua yang hadir di sini. Unang ganggu hita, unang taloas kebimbangan menguasai roh hadut pikiratta. Yesus kita itu maha melihat, maha mengetahui, dan maha merasakan apa yang kita sedang pergumulkan dan sedang kita rindukan. Dan mungkin diabaihon, dan mungkin ditulak, dan mungkin dipasobu, dan mungkin dang diaturehon. Ai saha do panggora ni rohani si Sakkeusi tu bagasan rohani tu hatta Yesus ido alana boy di bereng Yesus si Sakkeus na dihau gala-galai. Dan kita semua yang hadir di sini amang inang di boto tu hatta Yesus do aha na di bagasan rohattai di boto tu hatta Yesus do akasihol ni rohattai jala rodo ibana manobot hita molo di bereng balga si hol ni rohatay na yung pajupang dohot ibana. Dang palagajang Jesus marjamida tu si Sakkeus. Dang pala mamuday Jesus dung sorang ibana tu bagas ni Sakkeus. Sa huwingo do rupani puda ni sahalak pareses tu iba hola roho tu jabuni ruasi na sohia marminggu. Unang pala taringoti di si ay bahasa rakyahau merminggu hola rope ho ngay boto aha maksud mo nina amang paresesi ala memang tutu marhite haroroni parhaladui ruas jemaat tutu las dorohana jala wah na pasunggulhom maraon nganin narohana. Ala sebagian mungkin ruas moloni dok, asong nasoy hau marminggu, ulu gabi cik rohana, ulu gabi lam madi itu pakai lalaan na. Alai nang pedang ditaringotan di si taringot tu na marminggu manang sumarminggu hola rope, pat ditai pangulan ni huriyai tutongan ni bagas ni ruasi, ngadi boto ruasi, ahama si patureon. So ni dutahe amanginang manangikon itu lu do matani horboy. Yesus rotu bagas ni si Sakkeus
tang pola ditorengoti manangaha. Holan bongok Yesus tu si kehadiran Yesus mendorong Zakheus untuk bertransformasi, mengubah rohana. Nakin namora do ibana, holan namora di mana tarengoti. Alai dong roh Yesus, dia menjadi orang kaya yang mau berbagi. Satu ngasian artaki, upasahat tuaka, napugus. Tangadong ditaringoti Yesus di si taringot tu ho Zakheus, unang pagudang-gudak kuho, mangangati, hepeng ni halak Yahudi. Alai ketika Yesus datang ke rumah itu, hati Zakheus terdorong untuk mengakui, jika ada yang kuperas selama ini, akan kukembalikan obat halilopit. Kehadiran Yesus di tonga-tonga ni bagas ni si Zakheus menjadikan dia, Yesus dengan kehadirannya mendorong Zakheus menjadi pribadi orang kaya yang mau berbagi dan menjadi orang yang sudah bertobat, tidak mau lagi memeras, dan jika ada yang diperasnya selama ini akan dikembalikan 4 kali lipat. Amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Odo si dalanetta di parnguluan on. Isi do naboy mendorong rohatta. Siapa yang bisa memotivasi kita supaya kita muncul menjadi pribadi yang lebih baik? Isi do naboy memotivasi kita. Isi do naboy mabahin ngulut taon asa menjadi pribadi yang lebih baik. Mbolo si Zakheus, roh Yesus tutongan ibagasna, dia menjadi pribadi yang lebih baik. Orang kaya yang mau berbagi dan juga bertobat dari tindakannya memeras rakyat Yahudi, mengganti rugi orang-orang yang diperasnya dengan 4 kali lipat. Hitau sudia manginang, adong dua kahubungatta, adong dua kadongatta, adong dua kapersauratta. Suami, istri, orang tua, anak, namar tetangga. Antara parhalado dohot ruas, antara ruas dohot ruas. Kita rindu amanginang, hubungan kita sama seperti hubungan Yesus dengan Zakheus. Yesus datang tidak menggurui, Yesus datang tidak menghakimi, Yesus datang tidak mengajari dan pamalo-malohon, tetapi Zakheus bisa mengalami transformasi. Hubungan nihita, suami dan istri, suami dan pamalo-maloho tu istrina, istri pun tidak pula mengatur-ngatur suaminya, orang tua tidak merasa terlalu pintar terhadap anak-anaknya, anak-anak pun tidak merasa terlalu lebih modern daripada orang tuanya. Sesama ruas parhalado, parhalado do ruas. Melebui hita amanginang. Songon hubungan paraleleon ni Yesus doho si Zakheus. Tidak perlu ada yang dipermalukan. Tidak perlu ada yang terlalu menggurui. Tidak perlu ada yang terlalu sok-sok pintar. Tapi Zakheus menjadi pribadi yang lebih baik. Alarap ibana doho Tuhan Yesus. Sudi mahitaw na manginang mabuat Tuhan Yesus di parsauratta dohot akkadongatta. Asa marhitei, boy jupang songon namasa di ngulu ni si Zakheus. Dia menjadi pribadi yang lebih baik. Jala marhamu baun ni roha ibana. Mulutung adong akka hahurangan na naselaon. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan di bata, bay mahami, marroha songon si Zakheus na totong masihol pacupang dohot Tuhan Yesus jalalas rohana tung didok Yesus si nang bongot ibana tutongan ibagas ni si Zakheus nang pegudang akka blokade tantangan diadopi si Zakheus alay totong do ibana berupaya laho pasauton si hol ni rohanay pajupang dohot Yesus.
Ali Tuhan, paralialeon ni Jesus do Zakheus naing masongon itong paralialeon nami, parsauran nami, suami istri, orang tua, yanakon, dohot parhalado jemaat, dohot diantara parhalado nang diantara jemaat, nang dia kenamar hobbar balok pehami, asanggiat songon paralialeon ni Jesus do si Zakheus, dangadong na manggurui, dangadong na pamalo-malohon, dangadong na manguhumuhumi, alay jupang pribadi-pribadi na duminggan, boy manalpuhon akka hahurangan, jala dipai baru mangulahon lomoni roham. Pasu-pasu mahami huriamon, nung huboto hami be hatam, naukku begi hami, ngahuat tu si hami be, pasu-pasu mahami mangulahoni, asa songo si Zakheus mahami Tuhan salhuna, ruas murot parhaladom, tung sipul sian parminggonon, las rohanami, jala dohono muma, pinopar ni si Abraham dohami, natar pasu-pasu dohami, atau ngali Tuhan jauh badi batama nami, mau liate ma, taruli hami di bohal ni partodion nami, di parminggon nami sadarion. Dinanaing mangulaulon nami hami saminggu 7 luanon, rap mahodot hami Tuhan, pasu-pasu mahami, mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita laus tapasaha ma piliatta 2A doho 2B dihudulatta mahita pasahat ton piliatta. Mari de mahita.
tatangyak koma peliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan de saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami, pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam dohot di portivion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mituhami, asalam girgirhami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nedongan namardu satu hami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhom madamena tu todim. Selamat hari Minggu, mari kita saluk namanginang.